Wel, hopi di nos a bishita Museo Arkeológiko pa konosé mas di nos herensia kultural, pero poko ta para keto ku e lokalidat unda e museo aki ta ubiká antes tabata kas di un famia. Wel, Schelpstraat 42 tabata hogar di famia Ecury, un famia hopi konosí riba nos isla. Francia a kombersá ku un miembro di famia ku na un punto den su bida tambe a biba n'e mes un kas aki. Den nos sentro di siudat, riba e ruta di e tram, nos a topa ku Museo Argeológiko antes e hogar di famia Ecury. Un kas fresko, semper ku bentana i porta habrí. Awo meneer ta di e generashon mas hóben di e famia. Ban kuminsá bèk den tempu na unda ku meneer por konta mi di meneer su bisabuela ku tabata e promé parti di e kas mas pariba i nana. Bon, naturalmente e periodo di mi bisabuela mi mi no ta tei ainda. E bisabuela ta hopi mas hoben ku mi. E ta e ta e ta mama di mi abuelo, por ejemplo ke men di Dundu. Ke men di e parti ei naturalmente mi sa di ku loke otro hende a konta mi òf mi sa di potrèt. Pero esei ta e parti ei pa den e tempu di Aruba ei e tabata un kas hopi bunita. E aña bo ta mira bo kana dor dje kas awor bo mira e estilo i bo mira kon nan a traha e kas bo ta mira ku e tempu ei pa e tempu ei tabata un kas hopi hopi bunita. Un señora bon konosí ya ke tabata manehá su shap nèt dilanti di e kas, bendiendo entre otro ijs importá di Kòrsou i ròm. Boy ta kòrda kada detaye di e kas. Boy, nos a papia over di e kas ku ántes ta hopi fresku, pasobra nan ta habri bentana ku tur eseinan. Porta ta habrí henter dia. Korekto. Akinan tabata tin un porta. Konta mi kiko mas tabata tin aki banda. Bon, akinan mi madushi tabata sinta. Sinta den banda aki, e tabata sinta riba un stul di zoya. Anto mi modushi semper tabata handwerk, e traha masha hopi handwerk. E tabata hasi esaki ora e no tabata traha den kushina. Pasobra mi madushi ta tin su mesun negoshi di traha bolo i traha yaka, traha pastechi. I tur esei a tuma lugá akinan. Tur esei a tuma lugá den e kas aki. Akinan den e skina aki ta tin e labaman. Akinan ta tin e riba unda bo ta mira den e riba potret original e stèpsnan, pasobra esaki ta ta kama di drumi di mi madushi. Akinan e tabata drumi. Unda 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 a bira e tipo e trapi bai haltu einan tabata su baño. E ta tin su mesun baño einan. A ahustá mayoria parti di e kas pa akomodá e museum, pero tin un parti ku a keda konservá. Un kaminda e pareha tabata sinta relahá i tur ku tabata pasa dilanti tabata pasa saludá nan i kombersá. Akinan ta sinta hopi, right? Mi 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 madushi tabata tabata handwerk akinan ta lees un tiki korant mi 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 padushi tambe. Oke aki bo tin e portanan habrí aki e ta fresku. Si bientu ta pasa e porta ei tambe ta habrí bientu ta bini di otro banda. Ke men tabata tin e tabata un lugá Interes agradable pa asina. I e hendenan ta drenta sali ora nos mes yega e otro portanan ta sera bo ta kana pasa aki bai kushina bai den otro parti di kas. I e pinturanan? Kontami di e pinturanan. Bon e pinturanan mi manera bo ta mira mi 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 padushi mi madushi a gusta e idea di mata wak aki nan bo ta mira algo di mata right of mata arbol e nan bo ta mira un arbol masha grandi mora ku nan ta transporte mi padushi no tabata un hende ku a gusta biaha e no a biaha muchu den su bida mi madushi si el a bai Paris el a bai Hulanda varios be el a bai tur sorti otro kaminda el a gusta e ambiente tambe un tiki di sneu ok bo ta mira di awa bo sa di paisnan grandi Anto el a laga nan pinta, aki nan por ta mira flamingo, el a gusta e idea tambe di un bisa un bista largo grandi, bo sa, di awa. I kòrda bon no, e tempu ayá awa ta seka aki no. Keme e bista tabata hopi hopi bo sa, hopi palamá, bo komprende? E kas durante aña a konosé algun kambio. Konta mi e parti di famia Ecury, pasobra nos ta sinta aki nan e parti mas bieu di e kas, pero e kas a keda ekspandé pabia ku e famia sigui krese. Korekto. Simen konta mi un tiki di e famia. Bon, manera bo sa mi mi padushi tabata tambe tabata komersiante, e tabata tin su kompania den kaya SN Ecury NV. Na otro banda unda winkel tabata ta promea i e tabata tin Ecury Motors, e tabata agente di Ford pa pa den e tempunan aya. Ok, ke men e tambe ta tin negoshi kresiente, ke men tambe tabata un hende, un hende ku tabata aktivo komersial, ke men ta tin, ta tin mas fondonan disponibel ku e por a permití su mes di ekstendé su kas, kasnan, pa e akomodá su famia ku tabata kresiendo e tempu ayá. I nos ta konta ku kuantu yu e ora? 13 yu, ke men 13 tio ku tianan mi ta tin, lokual aktualmente a sobra dos. I Boy, komo famia, komo ta sinti pa wor ki nan e kasnan aki a bira nos museum ku nos ta hopi orguyoso di dje? No, mi ta sinti mi mes masha honrá ku mi por karga e nòmber i ku mi ta parti di e famia Ecury. Ya, sigur sigur. Wel, un anekdota bibu den memoria di Boy ta ora ku su tanta tabata organisá reunion familiar ku tur e nieto i nietanan. Aki e generashon mas grandi tabata traha ijskrim fresko i den e momento ei pa e chikitonan kome. Sigur rekuerdonan alegre di famia Ecury.